Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Ирина Константинова. Раҫҫей шайӗнче 714 хутшӑнаканран Канаш районӗнчи Сухайкасси ял тӑрӑхӗ чи лайӑх ӗҫлесе пыракан ята тивӗҫнӗ. Владимир Степанов Павел Семенова чысласа черетлӗ анлӑ канашлӑва пуҫларӗ. Ҫав шутрах Сухайкассисем ҫуллахи шыва кӗмелли тата канмалли вырӑнсене йӗркеленипе те мала тухакансем пулнӑ. Мероприяти епле иртни ҫинчен пирӗн корреспондент Олеся Григорьева тӗплӗнрех пӗлтерӗ. Анлӑ канашлу хисеп хучӗсенчен пуҫланчӗ. Тӗрлӗ йышши конкурссенчи ҫӗнтерӳҫӗсене Владимир Степанов чысласа саламларӗ. Канашлура Чӑваш Республикинчи обществӑлла пӗрлешӗвӗн канашӗн председателӗ Дмитрий Кузьмин тата республикӑри МЧС тӗп управленийӗн пай пуҫлӑхӗн ҫумӗ Валерий Алексеев хутшӑнчӗҫ. Когда в начале года мы предложили по организации таких мест, главы районов довольно-таки активно взялись за это дело. Ну и как один из самых положительных моментов, ваш район в лице вашего главы, Владимир Николаевич, вы взяли инициативу и объявили конкурс «Лучшее место отдыха людей на водных объектах». Мы вот совместно с Дмитрием Анатольевичем участвовали в комиссии по завершению данного конкурса, и есть определенные итоги. Объявили за подписью начальника главного управления благодарность за активную позицию и ту работу, которую вы проводите по безопасности людей именно на водных объектах. Кун йӗрки тӑрӑх тыр-пул пуҫтарса илнӗ пӗрремӗш пӗтӗмлетӳсене пӗлтерчӗҫ. Хӗвелҫаврӑнӑш тата рапсӑр пуҫне ытти культурӑсене пуҫтарса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 27 тулли те 50-мӗш центнер. Чи пысӑкки вара Родина, Канаш Агро, Канмаш, Пионер тата АСК Канаш хуҫалӑхсенче пулнӑ. Налук пуҫтарса илес ӗҫре вара малтисем Чакаҫ тата Шелттем ял тӑрӑхӗсем. Кун пирки налук службин тӑваттӑмӗш уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Надежда Поликарпова пӗлтерчӗ. Канашлура унсӑр пуҫне коммуналлӑ каяшсене вырнаҫтарас ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Владимир Николаевич ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсене халӑхпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле тесе асӑрхаттарса хӑварчӗ. Олеся Григорьева, Елена Блатцева, администраци. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ҫӗнӗлӗхӗсем юнашарти районта епле пурнӑҫланса пынине курса паллашма Канаш районӗн тӗрлӗ уйрӑм ӗҫченӗсем, ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсем Елчӗк районне ҫитсе килчӗҫ. Ҫул ҫӳрев район администраци пуҫлӑхӗ Владимир Степанов пуҫарса янипе иртрӗ. Канаш енӗн ӗҫченӗсене Елчӗк районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗ Николай Миллин кӗтсе илчӗ. Вӑл малтанах кӗске экскурси евӗр тавралӑхри ҫӗнӗлӗхсене тимлӗхлерӗ. Уҫӑ сывлӑшра йӗркеленнӗ музейра Аслӑ Отечествӑллӑ вӑрҫӑна халалланӑ экспонатсем вырнаҫнӑ. Кану вырӑнне вырӑсла каласан «Формирование современной городской среды» программӑпа килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Сцена, лармалли вырӑнсем, чупмалли ҫул, ачасене вылямалли вырӑнсем. Инициативлӑ бюджет мелӗпе те эпир аван ӗҫлетпӗр, пӗлтереҫ Елчӗксем. Ку тӗлӗшпе халӑхпа калаҫу ирттерме ял старостисем пулӑшса пыраҫ. Ҫул ҫӳревӗн тӗп тӗллевӗ ҫӗнӗ юхӑмсене ӑнӑҫлӑ усӑ курса пырасси. Ку тӗлӗшпе хытӑ коммуналлӑ каяшсене пухмалли вырӑнсем ҫине те уйрӑмах тимлӗх уйӑрнӑ. Хупӑлчаллӑ ещӗксене вырнаҫтарни, ҫи витӗллӗ вырӑнсенче шӑпӑрсемпе кӗреҫесене те тирпейлӗ вырнаҫтарнӑ. Владимир Степанов пӗтӗмӗшле ҫул ҫӳревӗн паха енӗсене палӑртрӗ. Малашнехи тӗл пулу вара Канаш районне кӗрекен Шелтем тата Карӑклӑ ял тӑрӑхӗсенче иртрӗ. Кунта вара малашнехи ӗҫ тӗллевӗсене палӑртса хучӗҫ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Павлов. Ҫак кунсенче Канаш енре кӗрхи призывӑн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Республикипе пин ытла ҫамрӑка йыхравламалла пулсассӑн вӗсенчен 35-ӗшӗ Канаш районӗнчен. Канаш хулинче вырнаҫнӑ ҫар комиссариачӗ виҫӗ муниципалитетпа ӗҫлет, Канаш хулипе Канаш тата Тӑвай районӗсем. Кӗрхи йыхравра пурӗпе 105 ҫамрӑка ҫара ӑсатма тӗллев лартнӑ, вӗсенчен 35-ӗшӗ Канаш районӗнчен. Паян эпир ҫамрӑксен сывлӑхне специалистсемпе тӗрӗслерӗмӗр. Уйӑрса илтӗмӗр сакӑр ҫамрӑк ачана. Ҫаксем пирӗн салтака кайма юрӑхлӑ тесе шутлатпӑр. Ыттисем ӗнтӗ вӗренеҫҫӗ студентсем, ҫавӑнпа та 30 ачаран эпир саккӑршне анчах суйласа илтӗмӗр. Малтанхи кӑтартусене пӑхса тухса ӗнтӗ салтаксем хушшинче ытларах сыпӑ чирӗсемпеле тата психиатри енӗпеле чирсем нумай пирӗн. Ытларах ҫак чирсем. Юрий Барышов палӑртнӑ тӑрӑх, юлашки ҫулсенче ҫамрӑксен салтака каяс кӑмӑлсем ӳссех пыраҫ. Полици ӗҫченӗсен те ку тӗлӗшпе шырав ӗҫӗсем чакса пынине палӑртаҫ. Паян йыхрав комиссийӗн умне сакӑр ҫамрӑк тухрӗҫ. Вӗсен салтак яваплӑхне тытса пыма сывлӑхӗсем аван. Федотов Кирилл ҫара кайма кӑмӑл пуррине пӗлтерет, спецназа лекесчӗ тет. Фомин Алексейӑн ҫурхи призывпа кайма сывлӑхӗ енчен уйрӑмлӑхсем пулнӑ. Паянхи кун тӗлне вара ҫамрӑк сывлӑхӗн чи пысӑк категорийӗпе ҫара каять. Дима Харитонов спорта кӑмӑлланине пӗлтерет. Ҫамрӑк ҫӑмӑл атлетикӑна кӑмӑллать. Валерий Михайлов вара техникум пӗтернӗ. Контракт мелӗпе службӑна тӑрасси ҫинчен шутласа пӑхнӑ. Ҫавах та малтанах пӗр ҫуллӑха салтака каятӑп тет. Дима Васеньке Мускаври Сеченов ячӗпе хисепленекен университета вӗренсе пӗтернӗ. Куҫаруҫӑ пулни ҫинчен алла диплом илнӗ. Эпӗ медицина енӗллӗ переводчик. Акӑлчан чӗлхи и нимӗҫ чӗлхи. Аха, эпӗ ҫара каяссинчен хӑраса тӑмастӑп, манӑн ҫар службине каяс килет. Хам кӑмӑлпа эпӗ МВДна или спецназа каясшӑн. Мана хама ҫар служби илӗртет, вӑй пуҫтарма, дисциплинӑллӑ пулма. Дима Денисов салтака кайма ашшӗ-амӑш хавхалантарнине пӗлтерет. Сергей Алексеев вара ҫар ҫулӗ ҫине географи факультетне пӗтернӗ хыҫҫӑн тӑрать. Вот паян призывная комиссия пулчӗ и медицинская комиссия пулчӗ. Ачасем, ҫамрӑксем лайӑх килеҫҫӗ. Пурте, конечно, как всегда, ВДВра служит тӑвасшӑн, леш морской флотра служит тӑвасшӑн, но леш приказ министра обороны тӑрӑх эпир распределять тӑватпӑр здоровье прежде всего. Ну и этот образование пӑхатпӑр. Ун хыҫҫӑн уже распределять тӑватпӑр. Кӑҫал вунпилӗк ача высшее военное учебное заведение поступить турӗҫ. Вӑл ултӑ ачасем мӗнрен Канаш районӗнчен. Тата каласа хӑварасшӑн, леш военный комиссар 7 сентябрьте каларӗ, военный комиссар Чувашской Республики, временно республиканский сборный пункт хупӑнчӗ пирӗн, вӑл капитальный ремонта хупӑнчӗ. Уншӑн укҫа выделить тунӑ Министерство обороны Российской Федерации. Вӑхӑтлӑха Шупашкара ҫамрӑксене илсе кайӑпӑр эпир унта. Старый кадетский школара временно пулать республиканский сборный пункт. Канаш Ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Владцева. Хисеплӗ телеграфҫӑсем ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе сывлашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.